asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tuwing po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Kami an mahatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Annual General Membership Assembly o AGMA kan Aleco gigibon hapon sa Astrodome. Santo Domingo Community College handa na matapos nagibuhon ang blessing asin inauguration kasugmang aga. DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad tiwala na makakakua ang Kabikolan nin medalya sa palarong pambansa sa Cebu. Annual General Membership Assembly kan Aleco o Albay Electric Cooperative gigibuhon at siya na alauna nin hapon sa Albay Astrodome Legazpi City. Sa lado nasyonal, mga pugo na involto sa criminal activities iimbestigaran kan Kamara de Representantes. Mayor Alice Guo ipapaaresto kan Senado. Suspendidong Alkalde Alice Guo kan at Banban Tarlac no-show sa preliminary investigation sa kasong qualified trafficking. 29 pesos na rice program kan Administrasyong Marcos, suportado ni House Speaker Romualdez, dakulang tabang sa ordinaryong Pilipino. Sa ibang nasyon, Labour Party nagrukyaw sa landslide victory sa UK polls. Sir Keir Starmer, bagong Premier Ministro. Baretang Sports, Brazil ang makakalaban kan Gilas Pilipinas sa semis kan FIBA Olympic Qualifiers Tournament. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Gigibuon dyan na hapon ang Annual General Membership Assembly o AGMA kan Albay Electric Cooperative sa Albay Astrodome. Sigon kay Aleco Member Services Division Chief Candy Brescia Apostol, bago makalaog sa lugar o sa Astrodome, kay po na magrehistro na on-site na mapuon alas 12 nin udto. Pwede man na mag-register online gamit ang link na ini, AGMA 2024.aleco.com.ph o i-scan ang QR code sa picture na makukuha sa Facebook page kan kooperatiba. Katakod kini, pig-imbitaran ni Apostol ang gabos na aktibong miyembro na magpartisipar sa aktibidad ni kan kooperatiba. Magkakaiguan ng programa asin distribusyon ng mga importanteng agenda. May mga paraffol kung saan pwedeng manggana ng cash prize asin ang pagkakaabangan na mga major prizes. Mientras tanto, iguanin pig-ofrecer na libreng sakay ang Aleco para sa mga hararayong barangay kan Legazpi, Siring kan Taysan, San Francisco, Buenavista, asin Cagbacong, pati na ang mga tagapantaw Libon, Albay, Siriman sa Primer Distrito, Sagod sa Tercer Distrito. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Nagkakaigwanin pagpreparar ang gobyerno probinsyal kan Albay kontra sa naglalakop na Q fever na enot nang nairehistro sa Marinduque asin Pampanga. Sigun kay Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Mella, maski pa sinabi na kan Department of Agriculture na contained na ang Q fever sa nasabing mga lugar, kinakaipuhan man giraray na paghandaan kan probinsya an manungudigdi. Sinabi niya na saro sa pinag-aadalan ninda ang planong pagban kan mga ruminants hali sa Marinduque asin Pampanga, arog kan kambing, tupa, baka karabaw asin iba pa. Dagdag pa kan opisyal na may mga small ruminant o small ruminant racers sa Albay kun kaya dakulang populasyon ang posibleng maapektaran kung makalaog sa probinsya ang nasabing helang. Ang Q fever sarong helang na kausakan bakterya na posibleng makaulakit sa hayop pasiring sa tawo. Sa ngunyan, daipa manin dapat na ikahadit ang publiko, alagad mas marahay na ang pirming nagpeperparar. Ipinalawas na na Department of Trade and Industry ang price guide para sa mga school items sa pagbubukas ka ng school year 2024-2025 sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa DCGB. Ipinaliwanag ni DTI Bicol Consumer Protection OIC Division Chief Ruben Sumbon na niyan maserbi bilang price guide sa kabos ng mga konsumidores sa pagbakal kan sa indang mga school items. Ang presyo kan na kwaderno nasa 80 o kaya 11.80 pesos, sagkod 52 pesos. Grade 1 to 4 pad paper nasa 9.50, sagkod 60 pesos, 61 pesos. Ang intermediate pad paper nasa 13.80 pesos, sagkod 48.75 pesos. Lapis nasa 11 pesos, sagkod 33 pesos. Mantang ang ballpen nasa 3, sagkod 33 pesos. Ang Crayola na may 8 kolor nasa 12 pesos. Ang regular mantang 65 pesos naman kon jumbo. Ang crayon pack na may 12 kolor nasa 32 pesos, mientras na kung 16 na kolor nasa 24, sagkod 83 pesos. Asin ang 24 kolor nasa 34, sagkod 114 pesos. Mientras tanto ang mga pangtahar nagkakawat sa presyong 15 pesos, sagkod 69 pesos. Mantang ang ruler nasa 16, sagkod 29 pesos. Siriman, pamunas o eraser nasa 4.50, sagkod 20 pesos. Pupuunan sa Hulyo 8, sagkod Hulyo 15, 2024, kan Social Security System o SSS, ang National Registration Caravan sa probinsya kan Albay. Sigun kay SSS Legazpi Branch Spokesperson, Jeanette Mapa, gigibuhon ang caravan sa Legazpi asin Ligao City, Daraga asin Ginubatan, Albay. Sinabi ni Mapa na katuyuhan kaini na maserbihan ang publiko na ma-updatean sa indang detalyes sa paagi kan streamline SSS registration process asin dai na madipisilan pang magduman sa indang opisina. Handa na ang Santo Domingo Community College matapos nagibuhon ang pagbindisyon asin inaugurasyon kasuudma. Inang tinawanin doon Alkalde June Aguas kan Santo Domingo Albay sa sayang mensahe kung saan pinasalamatan man kan Alkalde ang mga nagtarabang para marealisar ang sayang kamauotan na matawan ni libreng edukasyon ang mga Domingueños. Sigun kay Aguas, ang edukasyon ang magiging liyabe para makahawas sa pagtios ang lambang pamilyang Domingueño asin bakusan ng saro sa kada pamilya ang dapat makagraduar kundi sa kung mapapwede ang gabos makagraduar tanganing matabangan ang sadiri ang pamilya asin ang komunidad. Kay banan sa pinasalamatan ni Alcalde Agua, si Ched Bicol Regional Director Attorney Septon de la Cruz dalan sa asistensya kani na makompleto ang mga rekisitos na kinakaipuan mga miyembros kan Sanggunian Bayan sa pangangenot ni Vice Alcalde Mark Aguas, mga department heads, Albay 2nd District Congressman Joey Sardo Salceda, ako Bicol Party List Representative Saldico, asin Jill Bungalon. Hinagad ni Aguas sa iyang mga
konstituentes na dai pagraoton kundi atamanon purtiran asin pewason pa ang Santo Domingo Community College. Formal ng pinag-inauguraran kan Energy Development Corporation o EDC ang 7 bilyones pesos na palayan binary geothermal power plant kasuhapon sa Barangay Nagotgot, Nito, Albay. Ang PBGPP parte kan expansion kan 140 megawatts bakon Nito o Bacman facility kan EDC kung sain pinuunan ang pagpatindog kaini kan panahon nin COVID-19 pandemic kan taong 2021. Nag-atindir sa pagbukas kan nasabing binary plant sinda EDC President asin Chief Operating Officer Jerome Kainglet asin Vice President Marvin Kenneth Bailon. Apoy ra kaini nagpahayag manin suporta sa paagi kan sa indang presensya sa aktibidad sinda Department of Energy Assistant Secretary Mylene Kapungkol, EDC Vice Chairman asin Chief Executive Officer Francis Puno. Nangapudan si Vice Alcalde Angema Onhoko kan Ginubatan Albay na ibaralik na sa original na tuno ang tambutso kan mga motorsiklo matapos aprobaran kan Sanggunian Bayan ang anti-modified tailpipe ordinance kontra sa mga nagmamotor na nagpapabutubot kan sa indang motorsiklo na minadaralagan mga maribukon lalo na sa pagkabanggi. Sinabi ng Huko na for implementation ang nasabing ordinansa kontra noisy muffler poon sa sentro pati na sa mga barangay sa pagsasabing may kairasan man ang barangay na makakuha sa mga multa na iimpunir sa paagi ka nasabing ordinansa. 2,500 pesos ang multa sa mga magkakadarakop na motorista maski bako residente ka nasabing banwaan. Tanawanin doon ni Nuhoko niya siya mismo nakakapag-obserbar kani sa palibot na nakakaapektar sa normal activities kan tawo araw kan pagkaturog, conservation o conversation o disrupt quality life lalo na harani sa mga karalasyana sa pagsasabing an sobrang ribok may serious hazard sa public health as in welfare na pag-araman nagabos na motorsiklo iguanin built-in silencer para mabawasan an ribok kausa kan makina. Alagad may mga motorista man na pigahali ang mekanismo na ini asin pigsasalidahan nin mas maribok na tambutso. Sobra sa 10 milyones pesos ang pondo na ipigtagama kan Department of Education Bicol para sa pagkakan, uniforme, pag-ensayo, transportasyon asin iba pang pangangaipuhan kan nasa 749 delegado kan Bicol Region para sa Palarong Pangbansa 2024 na pupunan sa Hulyo 9 sa 16 sa Cebu City. Sigon kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, nakaabot na kasuhapon sa Cebu City ang mga delegado kan Bicol Region kung saan nagserbing billeting quarters kan mga atleta ang Don Sergio Somenia Memorial High School asin Labangon Bliss Elementary School. Sinabi ni Regional Director Sadsad na target nindang makakuha nindai mababa sa 20 gold medals asin makasabay sa panlimang pwesto sa Palarong Pambansa ngunya na taon. Sa ibong nalado tiwala man si DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad na makakakuha ang Kabikolan nin medalya sa Palarong Pambansa sa Cebu. Sa iyong sinabi na ang mga atletang ilalaban sa kompetisyon iguananin mga eksperyensya sa ibang nasyon asin nakapaguli naman nin medalya sa Pilipinas. Sinabi niya na nagkapara sa mga sports na pinakamaray ang mga parakawat kan Bicol iyo ang arnis, taekwondo, asin boxing na sigurado makakapaguli nin medalya. Enot nang ipigpromisa kan DepEd Bicol na matausin daw nin cash incentive para sa mga atletang makakapag-uli nin medalya sa Palarong Pambansa ngunya na bulan.
Ipagpapadagos ngunya na aldaw kan mga atleta na delegasyon kan Catanduanes an sa indang concentration training sa Cebu City para sa palarong pambansa 2024 nagigibuhon sa Hulyo 9 sagko 16 ngunya na taon. Sa sarong pahayag, sinabi ni Schools Division Sports Coordinator Fidel Vehim na kumpuesto ang delegasyon kan Catanduanes nin 29 na mga atleta, coaches asin mga officials. 12 sa mga atleta ang masabak sa softball elementary, 4 sa sepak takraw junior, 4 sa 3x3 secondary, 2 sa dance sports, 4 sa athletics asin tig sararo man para sa individual events na swimming, gymnastics asin para games. Yan ang primero gabdang kan mga barata. An iba pa pagkatapos yan eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. And Catholic Grandparents Association of the Philippines o SEGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini,
Magkakaigwa mo na nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Arog ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Ibigor din ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa Kamara de Representantes ang pagkondukta ng hararom na investigasyon sa pagkaka-invelto sa iba-ibang krimen kan mga bako lehitimong Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO. Sigun kay Romualdez, ipapaapod sa investigasyon ang mga iba-ibang stakeholders, law enforcement agency, regulatory bodies as in community representative para makakalap ng komprehensibong opinyon as in rekomendasyon. Makahadit para kay Romualdez ang panagos na operasyon ngunyan kan mga illegal na pugo apisar kan maigpit na regulasyon na ipinapautob sa nasyon. Nagdalaom si Romualdez na sa paagi kan investigasyon mahuubaan in maskara ang mga utak asim protector kan mga illegal na pugo na involved man sa illegal na aktibidad. Sa gigibo na pagdangog, gusto masabutan ni Romualdez kung efektibo pa ang ipapautob na regulasyon asin kung ano ang dahilan o papaano nalulusutan kan mga illegal na pugo ang lay kan gobyerno. Nagpahayag nin bilog na suporta si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa 29 pesos rice program ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may kamauotan na mapabakal nin baratong bagas ang mga ordinaryong Pilipino sa tao ka nagiitaas na presyo nin pagkaon asin pagkaatraso sa supply chain sa bilog na mundo. Pinuunan kasuudma ang large-scale trial kan 29 pesos rice program sa 10 lugar sa Metro Manila asin Bulacan. Ang kwalipikasyong benepisyaryo arog kan o unkwalipikadong benepisyaryo arog kan 4-piece beneficiaries, senior citizens, persons with disability o PWDs, asin solo parents pwedeng magbakal nin bagas sa kantidad na 29 pesos kada kilo. Gagamiton ang trial para makapagpalaganap nin datos na magagamit para maging marhay ang implementasyon sa bilog na nasyon. Kada benepisyaryo pwedeng magbakal nin sagkod 10 kilos nin bagas kada Biyernes, Sabado asin Domingo. Ang kada trial site piglalaoman na makakatabang sa may 60,000 na pamilya kada bulan. Sinabi ni Speaker Romualdez na sa mga maabot na aldaw, piglalaoman na dodoblehon ang numero kan mga trial sites sagkod na makaabot ini sa Visayas asin Mindanao asin matabangan ang 6.9 milyon na pamilya sa nasyon. Ipigor ni PNP Chief General Romel Marbil sa mga pulis na magtaon in seguridad sa katulong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos na ipautob ang maximum tolerance. Ini sa tahaw kan mga pigdalaumang na hero protesta kan iba-ibang grupo na gustong magpahayag kan sa indang mga sentimiento o nasa buot. Sigun kay Marbil, ang gusto nindang mairaos din toltol ang SONA na daing problema sa pagkultanan kan mga polis asin mga militanteng grupo. Apera sa seguridad, pipatutukan man ni Marbil sa mga polis na mabantay sa SONA ang kamugtakan kan trafiko. Sa ngunyan da ipang patakot na naresibi ang PNP may kinaraman sa SONA kaya da ipasindang rekomendasyon na itaas ang alert level. Plano ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil nagibuho ng online and renewal kan license to own and possess firearm kung sa entrevista kay Marbil sa pagbukas kan second PNP press
Cups Shoot Fest sa Camp Karingal, gusto niyang gibuhon na computerized o artificial intelligence ang sistema asin nakahuro na niya ang Firearms and Explosive Office. Sa ngunyan, pigigibo naman ang sa indang outsourcing na magtataon ni neuroexamination asin drug test. Pighihidali na ni Marbil dahil gusto niya nang ilansar ang AI sa sistema kan PNP. Sa paagi kaini, maiiwasan ang glitch sa indang system asin mapapadali ang accounting kantag sa diri nin Badil. Dahil sinipot ni suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang pagpuon kan preliminary investigation may kinaraman sa mga kaso kriminal na qualified trafficking na isanangat kontradigdi asin sa tracing iba pa. Si Attorney Alex Avisado saro sa mga abogado ni Guo nag-abot sa Department of Justice para magrepresentar sa alkalde. Nagpuon ang kasong ini sa isinangat na reklamo kan Presidential Anti-Organized Crime Commission asin Criminal Investigation and Detection Group sa DOJ kan Hunyo 21, 2024 kontra kay Guo asin sa iba pang mga involved persona. Sinabi ni PAOCC spokesperson Dr. Winston Jan na may mga isasangat pasindang kaso may kinaraman sa bigyasabing pagkaka-involved ni Guo sa illegal na pugo compound sa Porac, Pampanga. Kapag daing naghampang sa masunod na pagdangog kan Senado sa Hulyo, posibleng ipaaresto kan Senado si suspended Bamban Mayor Alice Guo sigun kay Senator Sherwin Gatchalian. Ginibo ni Gatchalian ang patanid matapos isnabo ni Guo ang preliminary investigation kan Department of Justice o DOJ asin solamenteng ang abogado sa nanya ang pinahampang sa investigasyon. Sigun kay Gatchalian, pigpapabayaan na ni Guo na ang abogado niya ang makipaghuron. Sigun sa senador, pwede ining gibuhon ni Guo sa DOJ asin sa mga executive branch pero sa Senado, dai niya ini magigibo dahil may sabpina na. Obheto kan mga senador na mahapot siya nin direkta asin sabihon niya na direkta ang mga naaraman niya. En kaso magmatagas giraray si Guo asin dai mag-atender sa investigasyon kan Senado, mapipiritan sindang ipakontempt ini asin posibleng mag-issue nin warrant of arrest kontra sa suspendidong alkalde. Bareta hali sa ibang nasyon duman sa London, England. Nagrokyaw ang Labour Party matapos ang landslide victory kini sa minatapos pa sa ng 2024 snap general election sa United Kingdom. Dalan kani ang leader kan partido na si Keir Starmer ang magiging masunod na bagong Premier Ministro kan United Kingdom. Nag-concede naman o inako naman ni Premier Ministro Rishi Sunak ang resulta kung saan inanunsyo man mismo kay ni ang panggagana kan Labour Party sa eleksyon asin inapunan man si Starmer para bation ini. Pagkukonsider man na makasaysayan ang panggaganing ini kan Labour Party dahil tinapos kay ini ang 14 taon na pamamayagpag kan right-wing government sa rarom kan Conservative Party. Sa pagtaram ni Starmer na nagserbing dating Chief Prosecutor asin Human Rights Lawyer, ipinangako kay ni na ang sa indang nasyon ang sa iyang inuton asin ikadua ang sendang partido. Nangako man ini na magibo ni mga pagbabago sa sendang partido. Mientras na opisyal naman na nagtukaw bilang bagong Premier Ministro kan United Kingdom si Starmer matapos na instalar ni King Charles III kasuudma. Baretang Sports, makakalaban na kan Gilas Pilipinas para sa semifinals kan FIBA Olympic Qualifiers ang Brazil. Ini matapos na manggana ang Cameroon kontra sa Brazil sa score na 77-74. Ang pagganakan Cameroon sarong makasaysayan dahil ini ang primerong pagkakataon ninda na makalaog sa semis. Gigibuhon ang semifinals kan FIBA Olympic Qualifiers ngunya na Sabado. Sa ibong nalado, makakalaban man kan Cameroon ang Latvia para sa semifinals kung saan ang si Isay man na manggagana maglalaban sa finals para makapagkawat sa Paris Olympics. Ultimo sa detalles, Kambareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa.
sa ngayon na pet sa Hulyo 6, 2024, saldaw ng Sabado ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone no ITCC ang padagos na nakapekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan na sa Mindanao. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagod sa moderato na hali sa surserangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sagod sa moderato ang pagupol. Tinatayang aguat ng temperatura pigila umampoon 26 sagod 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:24 ning pagkaga asin masulnop at yan na alas 6:16 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan mga tugang ng detalles kan mga barata ngunya na Sabado. Sa pangarang kan mga pag-ariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lado Technical, asin Jerome Martinez sa IT, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatod kan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing happy weekend sa Nugabos, asin salamat kan sa inong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga.